igihe cyo kugenderwa kigeze. Haleluya! Kigeze nta numwe ashobora kuzibira. Hari ibintu usengera ukarira ukidoga kubera igihe kitaragera, ariko hageze bya bindi bakuriruka inyuma yakwiruka inyuma. Samueli agaburirwa n'amashimwe yawe, agaburirwa n'ibimazi vyawe, agaburirwa n'ibitambo vyawe, bikaduga imbere y'Imana, bikubaka icibutso. Hanyuma ura akavuga ati stop, akwibutse. Hari abantu bagufata nabi ku kirere kitarahinduka, hari abantu bakurenganya ko hataragera, ariko igihe hageze ni ifirimbi ivuga. Amen. Haleluya. Muriteguye? Abiteguye ni bande? Akunda abiteguye. Imana ishimwe. Tuje mu jambo ry'Imana, tuje muri Tanguriro igice ca 50, Genèse chapitre 50, murongo wa 24 gushika 25. Imbere yuko asoma inkuru ya Yosefu murayizi. Yosefu narigishije cyane kuri Yosefu ngaha, ingene bamugurishije araba premier ministre muri Egiputa, sivyo? Abo bavukana baraza arababona bo bagize ubwoba, arabwira ati mugira ubwoba. Ariko nkatuka dusome Yosefu asa no gukora abasezera agira apfe. Ariko ijambo rikomeye yababwiye 24. Yosefu abarira abiwabo ati ndi hafi yo gupfa. Ndi hafi yo gupfa. Ariko Imana ntizobura kubagendera. Umviriza, Imana izobura kugira gute? Ashaka muumve ko Imana izobagendera. Ariko ivyo babwiye byafashe imyaka amajana kugira bagendegwe, sivyo? Nshaka kwigisha no munsi yuko inyigisho yise kugenderwa na ndiho. Haleluya. Kugenderwa na ndiho. Ariko kugenderwa na ndiho ni vyiza, biranezera n'amamene yashiyaza, sivyo? Ariko ari inzira bisaba, ari ahantu uca kugira ugendegwe. Sivyo? Nivyo hari abantu bagendegwa batanazi n'Imana. Kazi ibintu utsitarako cyangwa bikugwako, sivyo tuko turarondera twebwe. Tuko turondera kugenderwa bijyanye n'umugambi w'Imana. Haleluya. Hari igihe bifata, kenshi birateba, ariko iyo bije biraza. Kandi bizo gihe cy'Imana. Imana nicegwa, ntizana imbere cyangwa ntizana itevye, ariko izo gihe cyayo. Haleluya. Ariko no munsi tuza kumenya yuko hariho uruhara rw'iwawe kugira kugenderwa gugushikeko. Imana izogera gute? Nimuzobura kubagendera, ikabakura muri iki gihugu, ikabakura muri iki gihugu, ikabajana mu gihugu yarahiye ko izogiha Aburahamu, Isaka na Yakobo. Izobakura muri iki gihugu ca Egiputa, hama bakazovayo bakazoja mu gihugu c'isezerano, sivyo? Murazi ko bavuyeyo, ariko turabengene bavuyeyo. 25 wayisomye? Okay. Yosefu arahiza Abisirayeli ati Imana ntizobura kubagendera namwe, arabisubiyemo, kure amagufa yanje ino muyadugane. Kugenderwa na ndiho. Hari ibintu kirindiriye kwera taragenderwa. Ivyo urakijijwe, urazi Imana, kandi ufise muhemu yera, muka wera muri wewe, sivyo? Ariko hari ukugenderwa. Haleluya. Ari Kigali kuwa 4, nababwiye ni gihe nasengera ico no kwigisha. Imana ambwiye ati genda uvuge ivyakubayeko. Iyo nyigisho mashobora kwiraba kuri inyigisho za Kristo NDIKUMANA kuri YouTube, yitwa umwambaro w'amashimwe. Nuko kwandika umwambaro w'amashimwe ucuyibona, iri kuri YouTube. Yose mashobora kuyibona. Amen. Nababwiye ni Imana yambariye ngo mvuge ivyambayeko. Ano majambo sinyigisho komite yari ntahe cyangwa ubuhamya. Yako navuga ingene nagendewe muri 2009. Umwaka barawuzi benshi, sivyo? Umwaka wahinduye ubuzima bwanje. Ariko imbere yaho nari ngijijwe. Imbere yaho naravuga ubutumwa. Pastor arama mikro nkavuga ubutumwa. Nababwira abantu bagakizwa. Kandi sinari mu byaha. Ariko hari kugenderwa special. Kwatumye ubuzima bwanje buhinduka ku mpande zose, mu bigaragara no bitagaragara. Mu vy'imuhemu no bifatika harabaye kugenderwa. Ariko kugira ugenderwe hari inzira ubanza gucamo. Imana ishimwe. Hariho discipline. Haleluya. Tuje mu kuvayo. Kuvayo Exode 12:35. Exode
12 verset 35. Ugira ka kacu kawe rero sivyo? Ejo namuhaye piyo. Y'umudamu yakwashinga intahe imbere yo kuvuga ngene yakize. Wemwe ndakunda piyo ga ye. Uyasomye ngo numva ubwiza bw'Imana. Ari amavuta aza nuko kwigana kumwigana ushaka kumwigana hariho onction spéciale iri kuri we. Haleluya. Yerigeze kuzikisha kadodoyi. Iyo nyene nyigisho yuko umuntu wese afise iningane yakijijwe ngo yaronze n'umuntu protocole amuramutsa aramutwengera kubavuka ntebwaho n'umuntu mutwengera nk'uko. Ingabire ni nyinshi, impano ni nyinshi, sivyo? Piyo tuza rero. Bahezagiwe gusumba. 35. Abisirayeli bakora nk'uko Mose yavuze, basaba abanyegiputa utugenegene tw'ifeza n'utw'izahabu n'imyambaro. Mbiriza, anje ko tubwira iki? Bakotubwira abanyisirayeli bakora vuga n'aba esclave, abaja n'abacakara, sivyo? Yumvire abantu b'abasuku bakozi, wewe urishebuja, bagira bagende, sivyo? Mukozi wawe agutekera cyangwa gukoropera, agira gende. Bamwirukanye, sohoka, genda, mvira munzu. Imbere ko ngenda, banza kuri izo shenete uzime. Banza kure urimeta uyime. Banza kuri iyo nzahabu yawe uyime, iyo television, dernier cri, kura kuri mur uyime. Washobora gute wowe? Hamagara police. Haleluya. Ariko kubera bari bagendewe. Kubera bari bagendewe, shefu ndavuga ushaka ishenete. Kuje kirato reka nkure. Television akira. Ugende kubera iki? Igihe cyo kugenderwa kigeze. Haleluya. Kigeze nta numwe ashobora kuzibira. Ko aba esclave cyangwa abaja abakozi basanzwe. Kuko abakozi banyu abafite abakozi muri Afrika murafite abakozi murabahemba. Bari babahemba n'aba esclave. Umuja wawe umukoresha ushatse cyose. Ariko umuntu yari hasi ushobora no guhonyora ugacirako abwira ati kura iyo nzahabu. Abayisirayeli bakora nk'uko Mose yavuze, basaba abanyegiputa bashebuja utugenegene tw'ifeza n'utw'izahabu n'imyambaro, amaveste denye krikura. Kweri iki gihe cyo kugenderwa kirageze. Urashobora kuja kubikora utaragenderwa urafungwa kasho ibimoko. Ntaragera. Ariko hageze. Hari ibimenyetso vyerekana ko hageze. Ariko hari igihe baciyemo cyo gusuzugurwa, cyo gufatwa nabi, cyo kubererwa nabi, cyo kwihebura, cyo kwaza Imana. None byagenze gute? Naho haza umuntu witwa Mose. Arabavyura, arabakangura, arabugura amaso, arababwira ati gende mubabwire igihe cyageze. Murongo ukurikira 36. Uhoraho aha abo bantu kurabwa neza n'abanyegiputa. Uraba abahiki. Yahaye bande. L'Éternel fit trouver grâce au peuple. Wa muntu yakugaya hageze. Akuraba byiza. Mwakuraba gutya hageze. Ikirere cyahindutse. Hari abantu gufata nabi ku kirere kitarahinduka. Hari abantu kurenganya ko hataragera. Ariko igihe hageze ni firimbi vuga. Ubiriza ntibadesize ngo yo kubaragira Uhoraho yabahaye kurabwa neza n'abanyegiputa abametre babo. Hama bagira gute Piyo? Babaha ivyo babasavye. Ubiriza icyo basavye niyo bwavuze mu mukobwa wawe akira. Narakiba kushaka kwanga uko komeza. Uko niko binyagiye abanyegiputa. Ata hari ibintu bitumvikana. Ubwa mbere bavuga ngo barabagiza hama ngo banyazwe. Siguriki. Bari ko baranyagwa. Mugani yabonye ko baranyagwa. Hari igihe Imana ifuka. Umuntu agasinya ibyo tosinye. Kwera igihe kigeze. Arabivuze neza ngo baranyagwa. Ariko wewe yaraze ngo bariko barabaha. Kuko bageze kure. Bagiye kuguka amaso bageze kure. Na Farawo aruguka amaso. Batunyaze.
tubakurikire bacana bakurikira trota nari bazi ko bagiye kugira ko kugwa mu mazi gupfira mu mazi kwegiye kigeze nta numwe ahagarara imbere ya ndiho n'umuriro utongora ikiza imbere cyose ahantu haranejereje ngo baranyagwa 37 Abisirayeli baragenda bava i Ramsesi bataha i Sukoti. Abagiye n'amaguru bari abagabo 600. Ukuyemwo abana n'abagore wakuyemwo bari 600,000 bagiye hamwe bose hafi miliyoni 2. Abagore ni benshi mwosanga abagore 2 cyangwa 3 sivyo. Hanyuma abantu bose bashika hafi miliyoni 2 baragenda bose batwaye ubutunzi batwaye ibintu byose. Hari icyo batavuga ngaha ngiye bariko barasohoka bariko barabakomera amashi gendo gwiza babara bagiza gendo gwiza kubera iki hari igicu cyari cyamanutse uriza hari ibintu usengera ukarira ukidoga kubera igihe kitaragera ariko hageze bya bindi bakuruka inyuma birakwiruka inyuma. Matayo 6:33 mujurondera iki ubwami bw'Imana n'ukugororoka shirako n'ugororoka wishize ko byose ukaguma ngaho bya bindi bakurakurikira wa mukobwa washaka Imana yaramukubwiye nuzo kumutera ubwoba ngo ntusinzira udakuzitije n'umuzitize rondera ubwami bw'Imana n'ukugororoka kwayo ari ubugombe bw'Imana ari ubugombe bw'Imana ari ubugombe bw'Imana bizokwikora igihe kigeze ni buton nta interrupteur ringa anagira nzimya amatara urabe ni buton urafyonda pyu amatara ngahe 1 2 3 izi zose ubona interrupteur imwe gusa nagira gutya 1 2 3 go hageze harazimice sirawatse haleluya twageze 37 wayejeje heza 38 kandi n'igugu ry'ikivange c'abanyamahanga rijana nabo n'imikuku n'amasho vy'ibitayega. Bana abanyamahanga baraprofise Imana yaguhezagira hari abazoprofita badakijijwe batazi Imana ariko bazoprofita uneza y'Imana yabaye kuri wewe. Haleluya bandanya. Ya mitsima bakuye muri Egiputa ikiri ivyanga barayihisha bayigira imitsima itambiye kuko atamwambiro bari bwayishiremwo kuko birukanywe muri Egiputa ntibashobore gutebagana atanagahamba bari bwironderere. 40 imyaka Abisirayeli bamaze muri Egiputa ingahe na 430. Abraham anambwiye 400 harabaye prolongation ngira harabaye bigaba imonongera ko 30 430 imvira generation yagiye arapfa ariko avuze ngo babwiye gute twatanga gusoma gute ngo muzogendegwa yako yabwiye muzogendegwa uhoraho azobagendera bo bari bazi ngo karabaye harageze muri 96 ndiko nasenga muri Jveye jenyene Johannesburg Afrique du Sud Imana inyereka vision ya ministère yiwanje ndayibonye cyangwa nterageze 96 urayumva chimya kinga cyantangura mpejeje cyangwa kumara iminsi 7 ya jeune prière navuyeyo amaso ameze gutya skelette nzirero ngo ndaje ngo biracitse nyene harageze simenye ko myaka irenga 200 ndayirindiriye Imana avuga ngo harageze washoza ngo ngo harageze kuko umunsi umwe myaka 1000 kumana n'umunsi umwe iyo myaka 430 nta n'umunsi umwe imbere y'Imana. Haleluya igihe cyo gende ko cyari bwagere barafatwa nabi bazi ko abantu b'Imana bazi ko avize Imana ya Abrahamu ya Isaka ya Yakobo bafise amabwirizwa bafite ibintu byose igihe cyo gihe Mose nyabwababwira amabwirizwa mugabo bari bazi ko base babo ari Abrahamu bari babizi
ariko ngo igihe cyo kugenderwa. Haleluya, haleluya. Imyaka 430. Nashaka rero usome rero umurongo wo kugenderwa verset 41. iyo myaka uko ari 430 ishize, kuri uwo munsi nyene amasinzi yose, haleluya, y'ingabo z'Uhoraho, haleluya, ava mu gihugu ca Egiputa. haleluya. Imyaka 430 bataragenderwa irangiye umunsi uyu umwe. Oh, ni muvyumva. Babaye baja aba esclave 430. Myaka 430 ariko kugenderwa hageze ntivyasavye basi n'imiburi biri c'icumi c'iyo misi c'iyo myaka, vyasavye 24 heures. Umunsi umwe wo kugenderwa, umunsi wo kugenderwa nturaba igihe umaze. Haleluya. Umunsi wo kugenderwa uraba ko hari itegeko ryavuye mu ijuru, avuga ati gezaho, wararize, amarira yawe ndayazi, amasengesho yawe ndayazi, gutanga kwawe ndakuzi, ukwitanga kwawe ndakuzi, warasuzuguwe bikwiye, harageze ko jewe Imana yakuremye, Imana ya Abrahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, ndamanutse ndavugije ifirimbi umunsi uyu. Ya umunsi umwe bari gushobora kucika intege ku myaka 429. 429. Iyo Mana turayivuyeko, reka tuyihebe. Ariko umunsi hari bari begereje, hari igihe kenshi ubivamwo wegereje, nubivemo, nurekure, komeza, senga, niwidodombe, shima, komeza uvuga ubutumwa, komeza ukorera Imana, kuko umunsi umwe urahari. Nayivuze Kigali muri jeudi muri yo septena, ndababwira ni umunsi umwe niyo nagendewe. Ngiye kuri ordinateur mbona email hari le 27 mai, email, yo email nayibitsa ahantu yahinduye ubuzima bwanje bwose, natumye ngeraho ngeze uno munsi kweki nagendewe. Ariko imbere yaho nari mu bihe bibishe, nari mu vyifuriza kiretse ufise umuhamagaro. Haleluya. Okay, tuje rero muri Samuel wa mbere cya mbere murongo wa 13, kuvuga inkuru ya Ana. Murayizi Hana cyangwa Ana ngene yavyaye Samuel. Ana yari iki? Yari ingumba, yari umugabo witwa Elikana, yarasaba abagore babiri, umwe yaravyara Penina hakaba na Hana, sivyo? Ana agira ikibazo cyo kuronka umwana, atagenda mu nzu y'Imana, kuko yagiye nta handi wasengera, arashaka gusengera muri shamba. Shaka ko Imana kumva, wagenda ahantu hari igicaniro, ahantu hari hotel, hari isanduku y'isezerano, agenda ahantu Imana iri, agenda gusenga. Ariko arasenga avuga somo wa 13, twumve yasenga. Kuko Hana yavugira mu mutima. Hana yasenga avugira mu mutima, akubita umunwa gusa. Yavuga mu mutima, ntiyavuze ijwi cyane, mugabo urabona ko akora avuga. Ariko ijwi ryiwe ritumvikana. Ico catumye Eli yumvira ko aborewe cyangwa yasinze. Bana majambo Hana tuza kwibona yari ko arasenga n'umubabaro mwinshi. Soma tumugora kurikira 14. Nuko Eli aramubaza ati uzogeza hehe kwa muborewe? Genda uhebe iyo vino yawe. Yazi ko araborewe ko ntiyamwumva ngene yasa n'uvuga tayi mutwe. 15. Ariko Hana aramwisha toyaye mwami wanje ndi umuntu yabonye amahano. Ubise nabonye amahano, nta vino nanyoye canye ikindi kiboreza. Ariko nariko ndasuka amajojwa yanje imbere y'Uhoraho. Ubise neko ndasuka iki? Amajojwa ni iki? Amagogwa, imibabaro. Iyumvira yamisengesha ko arasenga, Mana ariko jewe wamo iki? Kweriki uriya muperina atakubaha, yishima yirata, ari uho abana. Jewe yagize iki? Ari amajambo ubwire Imana uri kurasenga, mwe gasanga kuravuga widodomba, sivyo? Neko nasuka amaki. Komeza Kenzo wayihejeje. Ntugire ngo ndi umuntu w'umunyangeso mbi, kuko aka kanya kose namye mvugana umubabaro n'amaganya bindengeye. Haleluya.
Ubise kurikira umurongo 17. Maze Eli aramwishura ati nuko niwigira amahoro. Imana ya Isirayeli iguhe ico wayisabye. Haleluya. Ubise ngo niwigire ki amahoro. Imana ya Isirayeli igire gute? Abakurikiye inyigisho tuko turakurikira za Samuel, sivyo? Samuel mu baprofete ushaka kubuzi muri Bibiliya. Samuel nuko ijambo yavuga iryakoroka hasi idashitse. Samuel mubonye waracukumira. Igihe yaza gusiga amavuta Dawidi, se Dawidi amubonye akiri kure, agira ubwoba n'amahoro. Kuko urazi ko ijyaza kuvuga ni ico nyene. Haleluya. Haleluya. Aratandukanye n'abandi. Uyu mugore rero yumvise ijambo rya Samuel. Ari epoke nta mpwemu yera, ntavyo kuzura mpwemu yera, ntavyo kudiserna. Haba ari abaprofete bemewe bavuze ni amen. Ayivuze Kigali yuko uno munsi turi musezerano rishasha. Mu profete shaka yitwe profete nde urafise mpwemu yera, mwuka wera muri wewe. Nawe urasesa ukaraba ko ivyo avuga bicaye ijambo ry'Imana. Muri Nouveau Testament na amen gusa tanje kuraba neza. Aha. Hari abakikora nko musezerano rya kera no munsi. Yavutse. Inde yavutse. Profete. Turi musezerano rya kanga. Siriko rapinga abaprofete mu nyumva. Ariko profete musezerano rya kera rishasha ivuga ngo musese discerne. Musese vyose mutore vyiza. Haleluya. Ni mucimanza mugabo mutore vyiza. Ibi bivuga ati sha hari ashobora ati sha ibyo mbwiye ntibijaye n'ivyo Imana yambwiye. Rero genda amahoro. Omeze urugendo rwanje nanje. Mugwa neza. Pana wewe oya. Imana ishimwe. Rero uyu twasomye 17 wayisomye. Amen. Aya majambo yamubwiye aganabwiye yuko ari Samuel abivuze. Najewe yabandi Hana. Numvise avuze ngo genda wishuwe. Kuko Eli niwe yordonye Samuel. Niwe yareze Samuel. Samuel n'umuhungu w'impwemu wa Eli. Sivyo? Eli nawe nyene umuhereza mukuru afite mu pouvoir nk'iryo Samuel afise. Rero Eli avuze gutyo. Ari jewe genda gushima. N'uyu Hana niko vyamugende. Yumvise akanwa ka Eli. Ameze nka Samuel nyene, afite Eli kavuze ngo genda Imana yakwishuye yahinduye amasengesho. Abantu benshi no munsi bacarira kuko bacari muri leta ya Hana imbere yuko avugana na Samuel. Mariko 11:24, Mark 11:24 bivuga gute? Ngo icyo muzosaba cyose masengesho, mwizere ko muzokironka. Mwizere gute? Nico gitumye babwira yuko ivyo musenga canye musaba vyose. Nizere yuko mubihawe kandi muzobibona. Ari maversha avuga muhezere ko mwamaze kubihabwa. Sivyo? Niba wasenze usaba ikintu gihwanye n'ubugombe bw'Imana. Haleluya. Uri umumama urubatse ushaka umwana. Amen. Nushaka kwibaza Mana urashaka ko umwana cyangwa se umwana? N'ubugombe bwawe cyangwa se ubugombe bwawe? Icyo kibazo kurasi inyishu ego n'ubugombe bw'Imana. Nimba ufise umugabo waronse mu nzira nziza n'ubugombe bw'Imana kuronka umwana. Nicyo gituma Imana yagushizemo igitereko yiyumvira umwana. Haleluya. Oya yiyumvira Imana. Nimba ubishaka rero uko gushaka kwawe kurahwanye n'ivyo Imana yateguye kera utaravuka. Haleluya. Urero no musi nukeneye Samuel canke Eli kwaza. Nukeneye Eli kwaza. Haleluya. Ukeneye nuguhagarara kuri Mark 11:24. Mariko 11:24 ni ukeneye kuhagarara. Wamaze kumenya ko ubugombe bw'Imana canke muri Yohana wa 5:14-15 Jean 5:14-15 havuga yuko cyo musaba cyose gihwanye n'ubugombe bw'Imana mwamaze kukironka yakumviriza kandi kumvirije rero wamaze kukironka sivyo. Umaze kubibona ivyo rero warukwiye guca wayisengeye ukavyizera
uzi neza ko buhaye n'ubugombe bw'Imana nukwiye gusura kuguma ucurika wuzura amajojo cha wuzura amashimwe kuko tarongorwa n'icyo tubona turongorwa n'icyo twizeye. Dusubire muri Samuel wa mbere cicambere mu 1 Samuel chapitre 1. Alléluia. Quand dusomye 18 wayisomye soma 18. Nawe aramwishura ati umpangaze jewe incoreke yawe. Umpangaze bisigura iki? Untunge. Aha. Bandanya. Umpangaze jewe incoreke yawe. Aha. Maze uwo mugore arigira. Aha. Araheza. Lindira. Arigira. Yigiriye anezerewe yaronse inyishu. Chakobwira yuko Hana yaronse inyishu aho nyene. Haleluya. Niko mnavyumva. Yaronse inyishu aho nyene. Jambo ry'Imana avuga ngo ntimuronka ko mudasaba. Ariko iyo usabye bihaye n'ubwome bw'Imana izere ko waronse. Kuko Mark 11:24 ngo izere ko waronse hanyuma uzogera gute? Uzo. Amen. Sivuze kuzomara imyaka 130. Ariko uzo. Iyo zo kumbura si 430. Kumbura si 200. Je crois 3 ans. Change 2 ans. Change 1 année. Change 2 mois. Change 1 semaine. Change 10 ans. Wale banye bavuze manuka je 24 heures. Iyo zo ni Imana yonyene idetermina. Ariko hari icyo usaba guma muri aya mashimwe ko wamaze kuyihabwa hakenewe ko bigaragara gusa sivyo 18 rero wayumvise ngeshe yishura 1 Samuel chapitre ya mbere 18 avuga ngo avuga ngo que ta servante trouve grâce à tes yeux. Bandanya wayisomye. Araheza ararya. Ntiyasubira kwiraburanirwa ukundi. Yagize gute? Ntiyasubira kwiraburanirwa ukundi. Mu Français avuga ngo elle mangea et son visage ne fut plus le même. Alléluia. Comme les Anglais yavuze kwirabura, so kwirabura. Kwiraburanirwa. Makavuga ngo nabirabura nibo batishuka oya sivyo. Kwiraburanirwa. Ni Français nabivuga neza. Verset 18 abivuga neza. Ngeni hera son visage ne fut plus le même. Izere ko inyuma y'inyigisho visage yawe iza guhinduka. Visage kuravuga si ayo matama yawe oya visage y'inani. Yo kwizera umutima wawe. Biragaragara hanze muga byatanguye indani. Ngo carajya sikura ntiyarakijya. Iri ahevye kujya. Yihebuye arira gusa. Ariko yaca arahinduka kubera ijambo gusa. Yahinduwe visage n'ijambo. Nta mwana w'ibwaronke. Nta sperme yari bwawe muri we. Ntari bwasame. Ariko kubera icyo yumvise gusa. Kubera ijambo rivuye mu ijuru. Ati ahindura ngena abona ibintu. Ati atangwa gushima. Umugore wa mbere yasamye muri kanguka. Yaramaze imyaka 6 muramuzi. Yashize intare. Yamaze imyaka 6. Arumva inyigisho yo guhangana na Goliath. Hari muri 2016. Avyumvise acarahindura ivisage. Ahindura ukuntu abona ibintu. Arahagarika amarira. Abwira umugabo we ati sheri tugende kugura impuzu. Imyenda y'umwana. Tugure berceau. Barategura chambre y'umubebe atamubebe afise. Yamaze amezi 6. Nzo yiwe yamaze amezi 6. Arindiriye ashima gusa. Asenga mu cyumba cy'umubebe azoza. Acarasama kuko Imana yakoze ko n'umuntu yahinduwe n'ijambo. Acarahindura visage. Kuna bone ibintu byo birahinduka. Haleluya. Wow, biryoshye. Cyane. Urengana ko biryoshe cyane gose. Verset 19. Cyovyo rero ni gucumujya. Bukeye barazinduka baja imbere y'Uhoraho barasenga. Bahejeje barataha. Basubira iwabo i Rama. Maze Elukana
ararira Hana umugore wiwe, Uhoraho aramwibuka. Haleluya. Uwagreka agira iki? Yagize iki? Yari yamwibagiye. Kumwibuka nuvuga ko yagendewe mu buryo budasanzwe. Twese ngaha tuko turagendegwa, mugani muko muragenderwa cyo kimwe. Yesu yarasobanura mukikuje bamukorako, ariko ari umwe yamukozeko uburyo butandukanye n'abandi, atarahagarara ati ninde ankozeko. Mani majambo Yesu yashatse kuvuga iki ndabisigura ukundi, ninde agendewe. Petero none twakoze ko twese, ego mwankoze ko mwese, mugani mwagendewe mwese. Hari umwe yagendewe, hari umwe yagendewe. Muri benshi no kuri internet bazoyikurikira, ariko si bose azogenderwa cyo kimwe. Byose bivana n'inzara ufise, inzara n'ukwizera kwawe no gushira mu ngiro iyo wumvise. Ngo cyagenderwa, baragenda kumwabira umengo byaciye bibujeje nyene, ari bavuga igihe byamaze, ariko nawe nyene yararindiriye. Imana ikikora ndagu umwanya wo gupima ukwizera kwawe ko vyukuri wavuyemwo. Kenshi turahusha ko yacha twidoga byatevye by'abantu ntibikora. Birakora. Byarakoze iwanje, byarakoze ku bandi, birakora. Birakora. Arakimubona mbwa urahagarara. Cyangwa ibintahura narasenga, Satani akaza kanyongorera ngo urapfa n'inzara. Mbwa ni naco nja mw'ijuru. Naho nopfa nja mw'ijuru. Birakora. Uti birakora. Ya. Bisaba kwizera. Bisaba kwizera. Kwizera n'ivyo utabona. La foi. Hébraïens 11 verset 1. La foi est une démonstration des choses qu'on ne voit pas. Ibintu utabona urabidemontra. Ukavuga uti ego A B C uchangaye ntavyo ubona, ariko birahari. Uvuga uti birahari. Ivyawe birahari. Ya. Nakunda gose katurura icyabaye mu nyuma rero. Ubise bava ngo yaciye yabira ngo acarana umwana, Imana yamwibuka, ariko byarafashe igihe kuko yaravyaye Samuel gakuza kakiri gato agatwara mu rusengero, kandi hama Eli yari yaramwibagiye. Udika bishobora kuba byamaze igihe yari yaramwibagiye, ajya kumusigura ati ndi wa mugore umwe wasanga ariko yariruka avuga ngo araborewe, ni jewe niwe avuga ngibi. Haleluya. Cyo gitumana Imana igwezagiye shinga inta. Mungu kurikira Samuel wa mbere cya kabiri. Chapitre 2 verset 18. 1 Samuel chapitre 2 verset 18. Ariko Samuel akorera Uhoraho kandi akiri umwana yari yambaye efodi yera derere. Mu bigezi gikomeye yasezeranye Imana. Ni wamba umwana. Amen. Kandi umuhungu. Umwana nzomuguha. Ninde usenga gutyo? Cyangwa ushaka kwenda nawe ku ishuri umufasha ukuboko, ushaka kumubona ko arakina, ushaka kumwereka abantu mujane ku felicita abandi, icyaro cyane cyadoshe. Ariko bavuga ati jewe kamuma gusa. Afite mani majambo tamuguhaye. Ariko menye ko ariho. Kandi hari ngumba. Kandi je yavuze yarabikoze. Kakirakana kace kagenda mu isengero, bye bye petit bye. Ndio bikora ivyo. Kace yikomera bya bindi Berina chwe vuga kinwa. Benani yasoye kuvuga iki? Kendi gumba jewe genda mu rusengero uraga petit hariya kabisa bigacika nakanje. Achala karungika Samueli bakorera Uhoraho. Kandi yakira umwana yari yambaye efodi ye. Karoka cyari efodi cyagira ku birenge karaga peti. Efodi ndigaha. Mwana wisezerana. 19 verset 19. Verset 19. Kandi nyina yama amubaririra gahuza. Akakamushira. Ukumwaka utashe. Kari hariya ntiyakagaburira barakagaburira barakamenya ivyo
ivyo Eli yarya byo karya, ari ibijumu turasangira. Hanyuma kora agapeti kugira ntagore Eli no kurondera abatayeri vy'ubwana biragoye sivyo. Iyo effort yanyu yareka roka ni kinini. Mama wagacaga nagashonera umwaka uheze agashira. Undi mwaka ko kakuze nikambara mini agacaga shira. Haleluya! Wele majambo yaragahevye. Mbega ico wahevye wewe? Yes. Haleluya. Haico wahevye. Uti mana ndagihevye. Mana ndahevye tiro ryo mu gitondo. Ndahevye saa 11 ndabihevye. Haico wahevye. Ndahevye amafilme tumanzi nyama saa 6 y'ijoro ngame kare kugira nzo nzinduke. Ikintu toza kubona ko ikintu cyose uhevye. Nubugihevye. Haleluya. Iyo byose umwaka waraheze ubwa mbere nta cyabaye. Umwaka wa kabiri urahera nta cyabaye. Ariko ivyo byose uko biraba uhoraho. Yariko araraba nyina wiwe. Ngene yahevye. Umwana wiki nege. Aramuheba. Naki imana yacu ni igideni. Ubimenye ikintu cyose uzotanga kubw'Imana uko kimeze kose nuko utaronka ico nyene iragusubiza mu nkoko. Imisi yose niko imeze. Ajama nimba mara isaha uri kurasenga, nimba mara 30 uri kurasenga, imisi yose ayo mwanya ukiyugarana ukazimya telefone ugahagarika ama contact yose ukaja imbere y'Imana tijewe nawe gusa. Hari ibintu wahevye. Amen. Abisonzesha. Wahevye breban. Wahevye chai. Wahevye mukate, wahevye inyama, ibishimbo, ibiharage. Ubugari yene bwa vrai wabuhevye. Ari umuntu wose telefona, ari mu mwe data ari hano no mu telefone. Washa ngo buri imbere yanje uko burandaba. Yimenye. Rero ubwo bugari yokunda wabuhevye. Ivyo byose wabihevye kubera uhesha Imana icubahiro. Ni wibaze ngo wabihevye gutyo gusa. Hari ikintu Imana izogusubiririza. Nimba wagihevye kubera Imana. Niko bimeze. Byo shaka twiga uno munsi. Amurega huzi ku mwaka. Verse 20. Verse 20. Eli nawe agahezagira Elukana n'umugore wiwe. Aturagahabwa uruvyaro n'uhoraho. Kuri uyu mugore abasubirize mu bakunda ubwo yahaye uhoraho. Agira gute muko murarata ahantu hakomeye. Aharakomeye gusubiriza remplacer. Ahavuye Samuel hari ikintu gitwa kuhasubira. Irakomeye. Oya, nijumvikana. Heza chazo mu Gifaransa. Ntabyumvise neza. Bana muri ville ntibabyumva neza. Eli nawe ahezagira Elukana n'umugore wiwe. Aturagahabwa uruvyaro n'uhoraho kuri uyu mugore. Abasubirize mu bukandu bw'uwo yahaye uhoraho kw'inkuka bagaheza bagasubira iwabo. Que l'Éternel te fasse avoir des enfants. Ababwira mugabo de cette femme qui est ta femme. Indira pour remplacer. Pourquoi tu remplacer? Ico atande cyose kekene kwa remplacer. Umwanya wawe uzoba remplacer. Inguvu zawe zoba remplacer. Amafaranga yawe azoba remplacer. Ubwenge bwawe watanze, sacrifice yawe watanze izoba remplacer. Niko bimeze no munsi. Benshi navyo bazi. Babwira ngo dushigikire inyigo bibako anzu rindire shaye amajewe nanje hewe haba. Akora bivyiwe heraba inevare bikora ngora anze tanyo minevare kugora kweki wagiye hazimvye. Jya ushoboye. Gironke icyo utanga kugira ube remplacer. Sivyo? Deja minevare ananekuriha ninde yakubwiye kwa jana hajya anyu dashoboye. Jaho ushoboye muri umwanya niwaduga uzoduza. Uko duga uzoduza.
irindi nyigisho. Haleluya. Dusubira byo twarimo 20 turi 20 na rimwe ko yaguze 20 none maze uragendera 20 Eli nawe bandindire kamvuge je wahejeje wewe sivyo pour remplacer celui qui a prêté à l'Éternel. Umviriza naze mu Congereza bavuga nyene loan yahaye deni Imana abavuze mugabira siko ni ngiruka nuvuga iki ishikano bo nza gusoma mu Gifaransa no mu Congereza bavuga ideni. Amen. Azuko ariyo version yegereye gose original. Uyu mwana yatanze Samuel bavuga ngo ni ideni yahaye Imana. Haleluya. Kandi Imana ni igideni. Ikintu cyose uhaye Imana kizogaruka mu nzira y'icyankiriya ntubyuzi ariko gitegerezwa kugaruka. Kenshi keruka cyahindutse form. Umurinde cyakindi nyene mbwa haje ikindi yindi form. Nje kutamenya ko ari cyakindi. Kwera waruze ngo hazoza igisana kijya. Kumbe Imana yaguhaye ibindi. Haleluya. Imana ashaka guha ibintu wowe utayisavye kwera ideni wayihaye sivyo hagusubiza iyo deni ikakiguha ibindi warubuse wewe. Amen. Wa mugabo yagwaye imibembe yagarutse ku Mana gushima kuri Yesu gushima Yesu aramubwira ati ukwizera kwawe uragukijije yashira nk'agakiza yakiza imibembe mugakeneye agakiza. Amen. Rero twabisomye yabivuze ngo urubyaro 20 verset 20 uwo mwana yatanze Imana mwacumvise ko ari deni ni deni uhaye Imana asa amafaranga ariko navuga gusa ikintu cyose uhevye umuduga wawe ukawuheba inzu yawe ukayiheba impuzu zawe ukanaza garderobe wabuza ushira ukagabanya ugahamwe ne data urahevye ase unavuga abandi batanga izatabuse zahevye oya yindi wo kwambara ukayimuha takirato kitatoka ukagitanga. Haleluya. Simpaka uronke ikirato gusa ariko wahaye deni Imana. Cyo gituma Yesu yavuze ngo cagihe cyose bagena kuraba bare bagwaye mu bitaro si bajya wagiye kuraba bajya wahaye bakene si wo wahaye ni jewe agiye bagena kuvisita umuntu afunzwe ni jewe wagiye kuraba. Mavyumvise 21 maze Uhoraho agendera Hana asama inda. Haleluya. Mbiriza yasama inda kubera iki? Kubera ijambo yavuye mu kanwa ka Eli yavuze ngo iki ngo kubera uwo mwana mumvirize watanze abwira yerekana uyu mugore Uhoraho agiye kuhamplasa kubera ideni yahaye Uhoraho yahevye Samuel. None yahevye Samuel suko atashaka umwana arera suko atashaka kubona kana kadiza mu rugo suko atabishaka nuko yari yamaze gusezerana Imana ariko kwera yabaye mwizigirwa ku jambo yavuze yakoze ku mutima w'Imana. Haleluya. Imana ikiza kubivuga biciye muri Eli yuko igiye guramplasa gusubiriza Frank Nyarwanda ari gute gusimbura. Haleluya. Igiye gusimbura cyangwa gusubiriza hajya havuye Samuel. Haleluya. Verset 21 rero ivyo Samuel yavuze birabaye kandi Imana yishuye bagiye gusubiza bya nyene wayihaye. Icyo utanze ni imbuto. Nta muntu afasha imbuto y'igikori guhakura imbuto imwe gusa ku giti ngo imbuto nagarutse hazi ibigori imbuto nyinshi multiplication ariyo multiplication. Bio dusomere tube multiplication yabaye. Maze Uhoraho agendera Hana asaminda. Agira gute kugira asame suko ajyamanye n'umugabo umugabo bagiye kuryamana ariko Imana amaze kugira gute shaka mujyamana umwaka wose utagendewe gikuruzo kuryamana nukugenderwa umaze kugenderwa ibisigaye birikora. Haleluya. Kuko abana bagiye kuvuka Samuel yakuze agwe yatanga gukura sivyo none icyo gihe cyose bari bifunze umwe mu gicumbi we mu gicumbi cy'ikindi cyumba beke yatagenderwa none hari bwagere ko sura kugenderwa.
kwereka Imana yamuhaye periode yo kwanza kuba tester. Amen. Amaze gutsinda akabona Imana ko ati ego kabisa. Wewe ideni ryawe reka ndagusubirize hahandi. Haleluya. Subiramo rero maze uhoraho agendera Hana. Maze uhoraho agendera Hana asama inda. Aja imbere abyara abana b'abahungu 3 n'abakobwa 2. Yaramerajije yaciye asomera. Abahungu 3 yatanze ideni ryangahe? Aronse bangahe? Ariko hariho periode yo gupimwa. Abana b'Imana benshi apfira muri iyo periode. Nivyo waratanze Samuel wawe urarindira kwezi kumwe Mana bya bintu nakoze icyaha ikihe nyereka nihane basi uriko uravyica. Persevera. Gumako. Dodora. Vyuka mu gitondo ushime. Gire marusi nawe utobikora uri Imana. Mana uri Imana. Mana uri Imana. Imana ishaka kuvuga kuyibwira ko ari Imana. Nuhagarika. Nuso guhagarika. Multiplication. Nugukomeza. Imana muhaye abana 5 mu kuramplasa mu gishingo cya wundi yagiye mu nzu y'Imana. Icyo watanze cyose ku Mana. Yaba amafaranga, yaba umwanya wawe, yaba akazi kawe, yaba emploi de temps yawe. Kintu cyose watanze. Ugiresha Imana icubahiro. Cyo gituma je murantangara mbonye bavuze ati mbo ubu rero turagira tanga ama envelope dushigikire nyigi nyubaka muracatanga kuraba hirya gatanga kuraba amasaha uratahura. Natahura. Hari ishengero bambwiye Afrika bavuze ngo tugira dutange baca baza biruka bakashika biri hehe biseke biri hehe. Kwa batahuye ibanga. Dukeneye guforsa umuntu uri gisuma urivye Imana uragowe suko. Censezero nshasha utanga unezerewe. Utanezerewe gumana genda wubake genda uje ugira ivyoshe mbwaho tubikeneye ivyo utanezerewe. Kuko si Imana uhaye. Imana shaka batanga banezerewe. Haleluya. Wow. Wayejeje 21? Wayejeje. Hari ikintu gikomeye tavuze. Ariko uwo mwana Samueli Haleluya. akurira imbere y'Uhoraho. Hari ikintu gikomeye tutavuze ngaha kandi tutakivuze nacu nako mvuze. Uko bavuze ngo ariko uguti ariko hari ibintu bibiri mu ruhande rumwe hariho multiplication itabaye umwaka umwe umureza intayekana mugabo zaramaje kamwe bigiye sivyo nazo ari intayekana na myaka 5 basi sivyo muri iyo myaka 5 Samuel yamwe igikuri yagumagira iki ikandise devant l'Éternel. Enabwira ikintu kimwe ikintu wahaye Imana watanze ku Mana kugira habe multiplication bisaba ko icyo kintu gikura imbere y'Imana. Ni watanga ugaca witoga cya kintu urakicishe amwe wawe uramwishe ariko arakura imbere y'Imana. None ushaka abana 5 bavuye he? Reka bikure bivomerwa niki n'amashimwe yawe inyifato yawe imvugo yawe uri kuravomera Samuel wawe ariko arakura imbere y'Imana. N'Imana yabona ko nyanezerwa abonye ko Samuel ko arakura ikimba ati uriya muntu ndakeneye kuramplasa hari denifise Mikael banzurindi hari denifise mu Burundi mu Kigobe hari denifise hari umuntu yatanze Samuel wiwe yabaye ikigangi ayakaza imbere yanje none iri deni ndagishura kanje kugishura kandi wamwica no kwishura ibiki bintu watanga byarapfuye. Imana ntishuri byapfuye yishura bizima. Haleluya. Mbega ibyo watanze ni gute ushobora gutanga ibintu byawe muri bizima? Dufate mu bifatika sivyo hari nk'amafaranga abatanga amafaranga bashikira umurimo w'Imana. Nimba utanga kugira Samuel wawe akure bisaba ko uwa mu buzima bwo gutanga. Amen. Harabana avuga ati cyo natanze bona bikora nabivamo. Ntoyatahuye. Ijambo ry'Imana rivuga muri Galatiya
ne vous lassez pas de faire le bien. Nimuhagarike gukora neza ngo muzoba récompenser au temps convenable. Igihe gikwiye kigeze niyo muzokwishurwa. Rero iyo ugumye utanga ukaguma utanga n'igihe bigoye ugatanga. Muri 2004 hari umukozi yaje kumbarira la NCSB muri ville. Arambwira ati abantu tuko turafasha bose n'ibibazo dufise. Hambwira ngo bidutera. Nabizi ngorane banki gumu telefona internet gumfa mashina go bapfa kwekino no kuwabandanya utanga. Nambwira ni nzoreka gutanga igihe nzovyiganza bigaragara. Kuko gutanga si ukuvuga ngo ni dona gutanga n'ubuzima. Rero ko nigisha vyekeye umwambaro w'amashimwe ndavuga ibikenewe mu bintu bitatu bikenewe harimo gutanga ko Hébreux 13:15 nivuga yuko dukwiye gutanga kimaze amashimwe tuvuga izina ry'Imana ariko 16 nawo ucuvuga ngo ntimwibagire kugira neza. Haleluya. Ntimwibagire gutanga kuko nivyo bituma ngo niyo mashimwe nivyo imazi cyangwa ibitambo Imana inezererwa. Amen. Rero ikintu wakoze kugira Samuel wawe akure kumukora bya binenye. Nimba ari joro wavyuka kumuvyuka. Nimba ari umunsi umwe kundwi wama wisonzesha wiyiriza ntuhagarike. Ukomeze. Kuko niwakomeza Samuel wawe ariko arakura imbere y'Uhoraho azogira igihe akwibuke wacha kugendera. Amen. Haleluya. Nyakugendera uzotangara. Tumije chapitre ya nyuma Acte 10 verset 1 à 4. Byakozwe n'intumwa y'icumi murongo wa mbere gushaka kwa kane. I Kaisariya hari umuntu yitwa Koruneliyo, umugabisha w'abasoda 100 wo mu ngabo zitwa Abanyetaliya. Yari umuntu yubaha Imana akayitinyana n'abo mu nzu yiwe bose. Yagirira abantu ubuntu bwinshi agasenga Imana ubudasiba. Yasenga ubudasiba kandi agatanga amafaranga yiwe kandi yagira neza abantu b'Imana we ataramenya Imana y'ukuri. Yari yamaze guhishurirwa Imana ariko ataramenya gukizwa ngene babikora. Sivyo? Yabikoze igihe kinini atanga ashigikira atazi neza ibyo arakora ariko harageze igihe akora ku mutima w'Imana. Bandanye. Abona yeretswe imbona nkubone umumarayika w'Imana yinjiye iwe hari nk'isaha 9 z'umunsi. Aramuhamagara ati Koruneliyo. Nawe amukanurira amaso afise ubwoba. Aramubaza ati niki ga mwami? Aramwishura ati gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byaduze biba icibutso imbere y'Imana. Haleluya. Gusenga kwawe n'ubuntu. Abasenzi muri hano mwongere ubuntu ku masengesho. Pana masengesho gusa. Nabonye abantu bihugu bimwe aba intercessor masahane 5. Eka tutange je n'umusenzi ndumusenzi. Ibikwiye. Icyo ni cyabandi je n'umusenzi. None ntuhembwa. Ahembwa mukandi umusenzi. Amasengesho yawe n'ubuntu bwawe. Ari abantu bari bideje Imana nante yampevye nayigiriye iki? Urumugumu. Shakora umugumu. Nimba urumugumu ntubaze ngo nibindi bintu. Kuko Imana ishaka abantu batanga banezerewe. Sivyo? Kandi ku masengesho yawe n'ubuntu byose ko ari bibiri nta kibazo cyasize ikindi. Byose byaduze. Biraduga byaduze kangahe? Kumbura umwaka 2 3 ngo byaciye bigira icibutso. Mucongereza bwa memorial. Amen. Ni kibutso hanavuga ngo cibutso bya politika barabagira. Hari icibutso nimba usenga iminsi yose utanga byoroshe ivyo ukora byose amasengesho ya n'ubuntu bwawe biragenda hejuru bikigira kujya hari amavapeur aduga hakaba ibicu. Hari ibicu biko biregerana hazogira igihe byo bicu bihinduka iki? Imvura. Ngo byaraduze ngo birije imbere y'Imana ngo bagira icibutso
ni kwera icyo cyibutso rero manutse. Haleluya. Wowe ushaka kugenderwa gira icyibutso, ubaka icyibutso, tanga Samuel wawe, senga utidodomba, ushima Imana, tanga ibyawe, tanga uburyo bwawe, baba witeguye gukorera Imana, ntakwinginge siko utange uvuga uti ndewe ndahaye Imana itagideni. Birashobora guteba, ariko muko guteba umenye ko Samuel ako arakura. Samuel agaburirwa n'amashimwe yawe, agaburirwa n'ibimazi vyawe, agaburirwa n'ibitambo vyawe, bikaduga imbere y'Imana, bikubaka icibutso. Hanyuma urakavuga ati stop, nakwibutse, nakwibagiye mugabo urankoze ku mutima, hari ahantu nkoze, reka renda kugendere. Aho ugendere rero biraryoshe, wabikoze mu ibanga atawubona. Haleluya. Wabikoze ahantu mu ibanga, wagiye gusenga wiyugaranye mu ibanga, kuko data wo mu ijuru akunda ari mu ibanga. Hanyuma igihe kigeze cyo kugenderwa ni ku mugaragaro, ndiho abaho umugisha. Abari ngaha baba batarakizwa, batarafata iyo engagement, ndabasaba muze kuraba umukozi w'Imana Pio muganire, kuko ubuhomvye ntuzogenderwa muri ibi navuze utarakizwa. Yabahezagira.